Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayu bagia pisan titiang I Nyoman Dwi Priawan prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Sukra Wage wuku Krulut tanggal 31 Juli warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sajeroning nyanggra karya agung ngeteg linggih, Parhyangan Agung Buana Raksati, tiga raksa prawartaka ngamargiang tawur labuh gentuh sane kapuput Ida Pranda Subali Wasnawa Mahardika miwah Ida Pranda Panji Sugata. Upacara tawur labuh gentuh kapuput olih Ida Pedanda Sabali Waisnawa Mahardika miwah Ida Pedanda Panji Sugata. Upacara labuh gentuh matetujon nyuciang jagat saha nyomia sakancaning mala antuk manggih kahanan jagat sane imbang majeng umat Hindu. Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Tiga Raksa, I Made Budi Hartawan maosang, sajeroning pamargin upacara puniki kakawitin saking panyucian wewalungan utawi mapepada miwah pamargin puncak tawur ring madyaning desa utawi pura saha kalanturang antuk upacara pakelem. Hari ini kami Banjar Tiga Raksa, Parhyangan Agung Buana Raksati, tanggal 25 Juli 2026, baru saja selesai melaksanakan acara Tawur Labuh Gentuh, yaitu penyucian Buana Agung atau penyucian area fisik pura Parhyangan Agung Buana Raksati. Mohon doanya dumugi acara kami ngenteg linggih pada tanggal 29 Juli 2026 mamargi antar lan labda karya. Semangat ngayah ya sebentar lagi, tapi sudah terlihat luar biasa umat banjar kami di Tiga Raksa, juga bantuan dari banjar-banjar se-Provinsi Banten dan banjar-banjar se-Jakarta Raya, Jakarta Timur, Jakarta Utara, Selatan, Barat, Pusat, juga ada Hita Karna Pondok Gede. Pondok Gede. Juga Banjar Bekasi, jadi luar biasa. Di Bogor juga ada Banjar Cibinong dan sudah jadi, Jabodetabek juga ikut. Walaupun tidak kami mintakan, tetapi para ketua banjar mengajak umatnya untuk tangkil ring Parhyangan Agung Buana Raksati untuk ngaturang ngayah. Lianan punika, tokoh umat Hindu, Pinandita I Ketut Sampun, dahat ngaturang parama suksema ring sajeroning pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk kesehatan miwah karahayuan sane kaicen majeng umate, mangda puja wali miwah karya agung ngenteg linggih Parhyangan Agung Buana Raksati sida mamargi antar. Kita melaksanakan karya niki sebagai rasa syukur kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa bahwa kita diberikan suatu kenikmatan, baik secara fisik maupun secara kesehatan. Kita sehat, segar semua. Panugrahan ini memang banyak sekali. Untuk itu kita tetap eling dan bersyukur kepada Ida Sang Hyang Widi. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, petitis PKB warsane mangkin Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda katur kesain anut adung sareng pikobet sosial sane kapanggih galah ungkuran ring Bali, rumasuk sayan nincapnyane kasus kriminalitas. Akademisi Gusti Ketut Widana ngelingang yening kasucian jiwa sida kacihnayang nenten wantah nglintangin pamargin upacara, nanging taler katelebang ring serainan kramane. Manut Gusti Ketut Widana, krama Hindu Bali madue religiulitas sane ageng, sane mamargi salantang warsa. Dane maosang, sokongan sajeroning ngrereh pangupa jiwa, ketah sida ngembasang pikobet sosial, yening sampun kaon, akeh sane milih madaya corah sakadi mamaling utawi mamuruk uger-uger. Ketah taler krama tiosan nampenin kahanan punika antuk emosional miwah kekerasan, sakadi sane kapanggih ring kasus Baturiti, krama sane katerka mamaling siap dados korban amuk massa kantos ipun seda. Manut dane, pikobet inucap dados cihna, sajeroning pamargin hukum sampun sayan ngreret tur akeh sane maputang ring lapangan tanpa ngelingang indik nilai kemanusiaan. Tapi dari sisi psikologi masyarakat Bali, ya, kita harus akui dengan tekanan sosial, tekanan ekonomi, tekanan lingkungan, dan sebagainya. Disadari atau tidak, itu menekan unsur kejiwaan, aspek kejiwaan. Sehingga perilaku krama Bali misalnya, belum lagi dipengaruhi atau didatangi oleh krama luar Bali dengan pola sikap yang berbeda, tekanan-tekanan inilah yang menjadikan pemicu semacam sublimasi pelampiasan atas tekanan. Sehingga sedikit ada kejadian yang sebenarnya bisa diselesaikan dengan damai atau berdasarkan hukum, tapi justru yang terjadi rangkaian pembunuhan-pembunuhan yang sekarang sepertinya kerap terjadi di Bali. Ada apa dengan Bali yang secara rutin ritualitasnya begitu tinggi, ternyata tingkat religiositas, tingkat spiritualitasnya masih belum bisa dikatakan tinggi. Dan ini menjadi cerminan bahwa perilaku orang Bali pun sekarang sudah tidak seperti gambaran dulu lagi. Ramah, polos, ikhlas, ya, yang bisa menyelesaikan sesuatunya dengan jalur, misalnya kalau di organisasi sosial banjar, dengan parum misalnya. Jadi sekarang penyelesaiannya sepertinya digerakkan oleh, apa namanya, aksi massa, suryak siu. Gusti Ketut Widana nureksain, pikayunan krama Bali rauh mangkin sampun sayan akéh kawasanain saking pikayunan krama dura Bali, sakadi bégal kantos pangroyokan, daning ngaptiang krama Bali sida ngemit parilaksana krama religius saha madué gegiras sosial sané kukuh, makudang-kudang pikobet mangda karereang pamargi nglintangin mekanisme hukum, kasokong hukum adat. Manut Gusti Ketut Widana, gegiras atma kerti jiwa sida parisuda, mangda dados pangiling samian angga, mangdané sida nelebang ajan agama. Ngemit kasucian pikayunan miwah parilaksana, antuk manggih kahanan sané imbang tur sukerta ring tengahing kauripan modern. Hendra, Bali TV. Indik beasiswa anak Badung, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastanipun, pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, wusan siswa SD miwah SMP molihang pendidikan gratis ring Kabupaten Badung, rauhe mangkin siswa SMA miwah perguruan tinggi taler pacang molihang program beasiswa anak Badung. Antuk molihang beasiswa inucap, prasaratnyane yayah rena siswa sampun ma-KK Badung salami 5 warsa. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Badung, I Gusti Made Dwi Payana, ring tanggal 13 Juli maosang, pendidikan gratis ring Kabupaten Badung sampun mamargi antar saking SD kantos SMP. Samian pabuat siswa indik sekolah katanggung olih Pemkab Badung, sakewanten kantun nampenin piambeng sakadi akeh lomba sane kamiletin sekolah sane nadak, sane ngawinang prabayannyane durung mamargi becik. Indike inucap kapastikayang sida ngulgul pamargin peplajahan tur pacang kaselehin malih. Raris majeng siswa SMA, yadiastun dados kewenangan pemerintah provinsi, Pemkab Badung madue program beasiswa anak Badung sane kaanggarang saking bagian Kesra antuk SMA miwah perguruan tinggi ngawit warsa 2026 antuk prasarat yayah rena siswa sampun madue KK ring Badung salami 5 warsa. Penerima pacang molihang seragam, prabea operasional pendidikan sakadi siswa SD miwah SMP, raris beasiswa perguruan tinggi, prasaratnyane akehan. Enggak, pokoknya KK-nya KK Badung cuma 5 tahun. Itu. Kalau SMA lebih sederhana persyaratannya, kecuali yang kuliah itu ada kriteria yang lain. Kriteria yang pertama itu adalah KK Badung, kemudian, apa namanya, tidak, anak petani, kemudian Nyoman Ketut, anak ketiga dan anak keempat, kemudian orang tuanya berpendapatan kurang dari 5 juta. Itu ada perankingannya nanti seperti itu. Nah, kalau di SMA, harapannya nanti semua akan bisa kita berikan beasiswa, negeri maupun swasta. Tetapi swasta tentu, kalau swasta yang kelasnya atas, tentu akan ada hitung-hitungannya, mereka tidak akan mendapatkan seperti itu. Jadi yang diberikan adalah swasta yang menengah ke bawahnya, yang swasta yang dalam tanda kutip elit itu seperti itu, tentu tidak akan mendapatkan pembiayaan dari beasiswa anak Badung. Riasa, Bali TV. Indik seka nglumbih Desa Saba, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamirsa, para undagi Bali rauh mangkin sampun akéh sané ngabungang teknik kuno modern, sareng modern. Silih tunggilnyane teknik angkat geser sane sida kapanggih ring sawatara undagi saking Banjar Banda, Desa Saba, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Antuk ngeserang bale upacara, palinggih tugu, miwah sane lianan, sane mangkin sampun dangan kamargiang, krama Bali nenten muatang antuk mongkar saha ngaryanin wangunan anyar, bale kulkul sane pingit taler sida kagingsiran, kageserang nganggen teknik olih undagi saking Seka Ngelumbih, Banjar Banda, Desa Saba, Blahbatuh. Manut Kepala Undagi Seka Ngelumbih, I Kadek Lanying, teknik angkat geser wangunan puniki kakantenang anyar tur dahat populer galah ungkuran. Wangunan kuno sakadi palinggih sane pinaka tetamian leluhur ring Bali, miwah wangunan sane mayusa langkungan 100 warsa, sida kagingsirang nglintangin teknik inucap, piranti sane kabuatang pinaka tali, raris majeng wangunan sane ageng muatang piranti sarwa besi. Ngeninin indik prabea kabaosang mabinayan, sakadi mindahang bale dangin wantah antuk pangarga 4 yuta rupiah, sayan ageng prabeanyane anutin mewehnyane saha pamargin ring lapangan. Mawasta angkat geser. Angkat geser, ya. Ring dija polih teknik niki, Pak Dek? Tolong jelaskan, Dek. Awal itu coba-coba nika. Nggih. Dumun angkat pakai istilahnya agan nika. Setelah berjalannya waktu, kita pakai jongkrak, setelah berkembang, semakin hari semakin listrik itu semakin baik. Napi diuntungkan konsumen untuk iriki itu, ya? Ada. Ada mriki, Pak, ada? Diuntungkan biaya, waktu, Oke. Ya, untuk biaya untuk ukuran kecil paling ringan berapa, Pak Dek, dan paling berat berapa? Tergantung volume bangunan. Oke, antara minimal? Harga itu kita sekitar Karena sistemnya tergantung kesulitan, Oke. volume bangunan. Ane paling berat, Pak, kelompok Pak Dek nyemak napi nika? Napi? Pukul sama gelung, gelung kori ini. Terus bisa digeser juga, ya? Akehan undagi angkat geser ring Bali, rauh saking Banjar Banda, Desa Saba. Dane maosang, mawinan seka undagi soroh puniki, rumasuk saking Seka Ngelumbih, ngamolihang pangweruhan saking almarhum Nyoman Karya saking Banjar Banda, rawi mangkin pangweruhan inucap kadadosang genah ngrereh pangupa jiwa olih para pertisentana miwah kodar majeng krama banjar. Sueca, Bali TV. Indik buah tropis dados anggen tamba, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, ake ngerti, be. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene bertakdir awake nganten jak beli, saya proses tapi stres. Wah, mula aku, Nyai. Deh, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit kaki awak-awake. Apa? Mapijat keto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruruhe matajen matuakan. Jani subane gelem kekene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang wak kenjat, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan kone ngopi, kone ngama, waktu ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah lagi sih, cerita awake. Ne kene be, kene-kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadang ti cai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan to kanggon. Melah saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengket beli lo. Pemelan né. Pemelan, jangan nganti khasiat lengisé. Apa té khasiat lengisé lo? Coba tingalin. Né, né di HP-né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké sehat. Jani awaké mijetan Nyai di kamaré, Nyai. Béh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, buah srikaya pinaka silih tunggil soroh buah tropis sané dangan kapanggih ring Indonesia. Tios madué rasa manis asem, srikaya taler madaging nutrisi sané becik antuk kesehatan angga sarira. Srikaya madaging vitamin C, serat, kalium, magnesium, miwah antioksidan. Kandungan inucap ngwantu nincapang daya tahan tubuh, ngemit kesehatan pencernaan, saha nyokong kesehatan jantung. Serat ring srikaya taler ngwantu sistem pencernaan, raris vitamin C ngwantu ngemit sistem kekebalan tubuh. Duaning asapunika, sang sané waged ngélingang, yéning kandungan punika sayan becik mamargi imbang sareng pola makan bergizi miwah gaya hidup sehat. Srikaya nénten dados tamba ring pinyungkan, sané ngawinang kramané nénten nadosang srikaya dados ngentosin tamba medis. Sajeroning kawéntenan srikaya inucap, ketah kanggén menu ajengan serahina, antuk molihang makudang-kudang nutrisi sané nyokong kesehatan. Pola hidup sehat patut katelebang becik antuk ngajeng buah miwah janganan, saha rajeg maolahraga. Agus Sudiatmika, Bali TV. Pamiarsa, Orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring reraga teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.